Ma olen päris ehtne virulane. Sündinud Ida-Virumaa pealinnas Jõhvis linnas, mis aastat 1993 tähistas oma esmamärkimist 750. aastapäeva. Miks ei olnud selles linnas aastaid eestikeelset lasteaeda? No muidugi vene keel on kulus ära. Koolis vene keele tundis peale lolluste poolt mitte muhvigi peale hakata. Aga oli ka tänaval, oli tolle ajal kõnekeel, tihti peale vene keel. Praegu muidugi seal neid veel rohkem. Võib-olla asi selles, et Jõhvi kandis ei tööta ükski kompass. Osuti tiirutab lihtsalt ringi. Noh, veidi rohkem kui 400 meetri sügavuses on maailmas arvestatavad korralikud magnetraua, magnetiidi maagivarud. Aga kuna sinna pääsemiseks tuleb läbi puuridega umbes 200-230 meetrit graniiti, vana tehnoloogiaga ligipääs oli raske. Nüüd on rootslased juba viimased 5 aastat asjaga kõvasti peale käinud ja nüüd ajavad viimane aasta juba Eesti rahva poolt valitutele ülevalt Toompeal peale miljardilisi lepinguid, nad on leidnud ka veel lisaks maske ja tsinki. No hea küll toot oleks. Võib-olla oli jällegi asi põlevkivis. Noh, Kohtla-Järve linna hakati ehitama 1946. Mille külge siis kevadel 1960 liideti linna osaks Jõhvilinn, muistne Eesti linn. No põlevkivi muidugi väga huvitav kivi. Põleb hästi Narva elektrijaamas, elektrit saame. Kemikaale annab, noh, kivi oli keemiakombinaat ja värgid ja kunda tsemendi tehas ja kõik muu. Jah. Esimese Eesti vabariigil 30. august juba toodeti Eestis põlevkivist bensiini. Oktaanarv ei olnud eriti suur, 66 umbes, aga tolle aegsetel mootoritel läks peale hästi. Ei asi võib-olla ei ole ka selles. Aga no kui nüüd pisut hilisemast möödanikust rääkida, paljud minu vanused ja minust vanemad ei teanud üldse, või on ära unustanud noored ja üldse, aga näiteks Eesti NSV varustas Leningradi linna, kogu linna, majapedamiskaasiga, mis oli tehtud oma põlevkivist. Võib-olla see mitte. Aga põlevkivist tolleaegse tehnoloogia oli ainu võimalik valmistada peaaegu pindpinevuseta diiselõli, mis veepinnal lagunes lihtsalt laiali, ei jätnud naftast valmistatud diiselõli moodi loike maha. Järelikult kasutatav allveelaevadel. Seda kasutasid kaks esimest Eesti allveelaeva. Kasutas Hitleri Saksamaa Kriegsmarine. Ja loomulikult kasutas seda võimalikult lõpune Nõukogude Liit kogu Balti mere allveelaevastikus. Jah, võtame järgmise. Võib-olla ole asi fosforiidis. Fosforiiti hakati Eestis kaevandama. 1927 asutati osaühisus Eesti fosforiit. Hakati väetiseks fosforiiti kaevandama. Sillamäel ehitati kõik selline noh, lausa kombinaadi moodi. Suurem kui hooned oli palk, hooned. Läks miski pärast. Räägitakse, mõni räägib, et augustikuus välgu löögist. 38, jah, aga lähem pikne tollal oli 40 kilometrit teemal. Ja aga kui nüüd võtta seda, et fosforiidiga kaasneva alati selle peal olev 12-15 senti kiht
Tiktona ema kilt kivib. See lubiti Eesti fosforiidi poolt kõrvale, kui jääk aine. See on jälle selline kilt, et iga roheline või Greenpeace vend läheb marru sellest kuuldes. See läheb pärast maalt välja tuuduna, õhkusanuna, niiskusanuna, tikub ise põlema minema. Ta on äärmiselt mürgine keskkonnale, inimestele, loomadele. Aga tegelikult selles see asja oligi. Kui 87. aastal toimus küll veretu fosforiidisõda, Moskva poolt plaanitud siin fosforiidi kaevandamisele, millega oleks rikutud ära kogu pandivere veevarustus, kust voolad välja 2/3 Eesti allikaid ja ka talged. Asi on palju rängem. Tiktonema kildist. Võtad Niku Mendelejevi tabelist raske metallide soolasid. Esmajärgus oli tähtis uraanisoolad. Teatavasti uraani lõhestumine ja lõhestamise võimalikkus tuli välja kahest eriallikast jaanuarist 1939. Ameeriklaste aatompommi värki juhetas teatavasti Oppenheimer. Nõukogude Liidus tegi seda akadeemik Kurtšatov, kindral leitnant tollal, hilisem marsal. Nii,